Emma's Collection mizo YouTube channel akan lo lom le chewa like comment le share te mi lo ti sak le turin in khongai na kan handle masani Assam Rifle le PNE Minister Inti Buai Chan mipuin in rin siak van nei thanga Nimin lama PNE Minister Pu F Roding Lian le ama zui tu te AR lamin andan buai thu le Nizan lama PNE Minister Thupek anga Aizola Assam Rifle power line kat ani thu chuan tukin lambo ruak alwa ne hlea he thil thleng hi enge achan mipuin kanin rin siak meka hetiang hi kan thudon dan le shat dan ani October ni som pani sang ni som ni pali in rinit lai dali at le achan ve le dar nga in karvel khan PNE Minister le ama zoi tu te chuan kolbem khodai an thlenga pilot ten ma an shuaya Assam Rifles ten khodaya check gate an siama chuan post commander pakhat le constable pani silai kenglo ti an lo duty ya check gate chu pilot te hian an tlan tlang maya an hnunglama ron tlan minister fleckar le ama zoi tu ron tlan ve te chu sipai duty te chuan lo ti dingin entry ti angai an tia ming ti an zota minister an lo ti dinga ming ti an zo chu thethiam lovin in hauna in hialna athlengta a pilot te chu rang takin ron tlan let le a in hialna thleng chho zui zela Assam Rifles duty pathum jinga athu sadeu ber pakhat chu kolbem kholama minister security te chuan an shwai chhauta a army lama an post commander chuan thupha te choya asoi saknuwa sipayan shwai chu an kaltir le ta ni sipai shwai le man anga ngai thei tura shen detain ani hi Assam Rifle lam hian an shethiam lo hle ni inalang hemi zan hian kolbe machangin ngopa lama minister le athui shwai te hi an let le a ngopa a zanriakin pathian ni an manga October ni som pali thorjan ni a ngopa atanga champhai an pan tur chu ngopa khodai petrol pump bula Assam Rifle ho hian om phole silai eke tenen lo changin lo phardinan tumle ta a minister le azui tu te hiding lovin an tlan tlang ta a nimin October ni som pasari khan champhai atangin aizol pana anron ho chu bung bangla thlangkong puya Assam Rifle ho chuan an lo dang ding le ta ani thudon danin bung bala thlangkong puya hian Assam Rifle te hian in hnai tak takin barrel an lo hunga achak lang phak maya chuan om phole thirnet tenen kong khamzong in kong an lo khara kong pui chhuata perek kilbur an lo pha bok minister le ama zoi tu te hiding lo thei lovin an lo dang betani minister le ama zoi tu te hi an lung oi lo hleya in hnial boy lek na po athlenga AR lam hian an kongdan an care nuwa po minister hian an how tu te bia ka du thu soya sipai lam hian an how tu te phalna lo chuan bia ka rem lo thu an soi sia darkar ni velai mai an din nuwa CM phone manga ron in rolin kaltlang phot mai turin minister chu aron shila ri run na takin minister le atim ti hian aizol an ron pan le ta ni in thu donani nimin lambo ro ka wanga phubalak na ninge yarin thein nizan khan PNE minister Thupek angin aizol khopuya AR omna power line chu kat ni in suyania eng bora nge thleng zel don ti chumi puinan clear te chup mayani thubel Assam Rifle de hun enge mochan chang to khan army pa nga ya poman ni to a army pa ngai tenen officer posting po India ram puma anin kalpol vek thei to a tunma an status icon andin huna sang to a Central Home Ministry nwaya oman ni awangin state sarkar thu nwaya oman ni lo hi an chelu tuk de ma thinim ni o ti a ol chang omve fau chin army te kalphung hi dan fel tak omania civil mi te lakadan bo chat na dual tha na le pong swal le adang thlengin dan lo anga an chelai mu ani po in mana an how tu te kuta army ko ta kan chungcha an chungcha ngai to turin pek wat turani mi pui rong bol tu minister te hi anja om ma miswal le thil thalo ti niarin hlel omang zia zanga gate entry lo ti te ming lo zia te pong block silai ne na lo chan che mai te darkar ni velai mai VIP lo ti din te hi afel lo viawani army te hi India ram veng him tu annia an service apoi mo in aza om ma civil poi soilo le state minister te me po za pa lova an laka har sat na siam tu an ni fo chuan mi pui thlop na le state sarkar anga thlop na tho pui na don anta na har sa anga chu chuan ramdan na an tho zel na tura har sat na athen thei don ani he thil thlenga yan atu ve po ramdan na thok tu poi mo an ni na a in za to na
soifel nga ye omani po in do kan ki la ho tu sang ten an soifel kha kong dik zok ni inalange tun hun hi general hun tur chu ani lalcha a AR10 kan IO minister meu khatianga anlo inlulin khum ngam kha mizo pare ru takin athana thlaka veng tu nei lo zok minol puite phei chu AR la ka hian kan him lo le zwalani ti hi kan mitin a muthiam lawani po in kan bengtal hian shero se kan minister pakhat chunga unprovoked high handedness kha mizo mi pui chunga leilen na ani ti hi all party le mizo to phot chuan kan pom thiam turani tun huna hian AR te misconduct kan du lo zia kan lan tira helaya an AR how tu te mai ni lo home ministry atang nge ya clarification le thupa choina ba ka protocol bo cha na nge ya langa khan amo phurtu shemani ma chu all party le mizo mi pui te hi kan lung oi mai turani lawang he isu hi party thi chebenga inbeng huna ni lo mizo te inpum khat hun tur zo kani ngoi bo puichi anilo MC Kholshing kanshat angin nimin October ni som pasari sang ni som ni paliya kan power minister le athri shwai te jin ho chu Assam Rifle duty te nen tuirial le zemabok inkara anri hatani kha thil thleng pal anilawa minister designation intar mochunga lodang kha anni mai ba ka hemi ma po hian mundanga anlawin chu ek kha to ti te po soya om minister motor le azui tu convoy hi Assam Rifle te hian anlo thurbing na zok ti achang minister protocol le Assam Rifle jurisdiction hanbi kophian terror case luk thil serious tak report omlo chuan hetiang thil hi ti salawani ama ero chu Assam Rifle te hi army a charlo atul dan nazara indo tura ko thei chawan ni rualin andiu di line terror case le atluk pui report an ma chon chuan an jurisdiction hi pu sap theiani enga po chu ni se kanram shuai tu mal phau taka an siam shim hi mizo nam ang po amal phau na ani awangin he boy na hi nung thak in hia saktona mi pui hne na thudik puang lawa ngoi bo pui mai chi ani lawa power supply in shek sakngot tu tok lawa Ministry of Home Affairs phut swaw na khop isu siama hune Mizoram po na he thil hi adar chuak vek to a Assam News Channel pakhatina soidan phei chuan clearance om thlapa ral thuam chungchanga report an mu awanga AR lam hian thil ti an ni thu apuang mak mai le ngal chuti rualin Assam lam hian namle state ang po a minti mal phau na kong hi andap ve reng ti shata an thu la lo oi sakngal po kan ti durani lo thudik sha thimi puiten kan du akan ngai chang chopani chuti rualin kan ram chunga hian Assam Rifle kan mamo dan chin le mamo lo dan chin zir chiana kan mun ma chalu a kan borak thiang hlim le tui thiang hlim min rin pui reng po hi anei turi ru tang chuan awi yom thama antel lawa om thei tur kan ni